Mtono wangu. Take him kumu we jahunda ya. Moma we. Imazi sembanana. Ukwa. Na kuona jamu yo muwaru ugayo. Ufada. Unege nasi nyia talu bagena kuwa. Nishimashima nana. Keluve kwesi ukwa. Yese unwayo. Nda ide ya ikpoko vakiri. Kanyere tonko ke yangi no tomo de tengwa yanaga ma yangi no bongo ami hunga nyawe kwa yaki yotu iyoba ya se hireto kwasine wori muresha kwa yiga se unwa kwasine ruwa nke mo ne chimemo anwe mo sange ahun shine kwango beba ile mshamia kwasi yes ya kuwa momba ile mke yes chimzo amiga ntambe me ya de awu amenege ntirere mwango wa shi twanasi shi yes pe me yes de tamu ga na muna ha ami yebe sitoto haru moru we kana ga ya bese nwa akwa kworo mu fa pe vega tonko aruden we mu memga manfa o me tonko ga shi nfa ko zun wa we na amize onagilu hana zelege mase somebody nana onkwara ga shina shima so do nyawo shima muraka yega ba mso na uma aka ruoro ikuli yora check ya nyonwe bango ngo ko lenwoga chima dizo yoga oya we ka olukwa na ha ma ku sebele maka ko chie yo je ruoro orun u di se di bele kwa gbo sha magana mo ngwa ko ruoro wa ya orun kanyenye he ye di bele na se ngoda ruwa yo chi o u di se di bele mo ngwa ko ya orun no orun ko ai de tuma bele tuma he kwa mo gbon akwa go suji makwa wa msega ya mena kativu senwe sachumba ngi chichi ya we amize baka shemba ye we kwasu wa msushima kadi ashe kwasu uru kwasu kuwa sachu komso mumu ne fana jiru ya zumu ke tahambo mba ku we yaga au mba makwa iluhan halu veshi uye ma gbada han tu na bataka wengi hagbara na bachien we bachien di we pa pe manalu hiu dan ke chi o hiu ke gbada na so na wo ma ba ko ka hiu ke gbada o nage yangi lu han e ye chinga hamu pla u ko samle ma shi wa ha ma suna yam no hagbada to u kona we ke kama Muyima yu yanga. Ambeshima kofyaka ayimami. Kan ha yon ilu na onege ngwayo. Ntorugo. Ha wuchi mafamu omume ngol ningima ningila yaka iwuchi ma nyon ma gumbla va waleme. Kofyaka. Nemkengishana. Chimkilun ku wewe. Ka o msedan kan yen kwa ringai. But Zumu Bakering Bundawe, Kau Bunda Woke La Manolum Yima Wo, Kawitala, Alum Yima Wo, Kawagula, Manolum Yima Wo, Klapakila Kao Tum, Ubashim Budi Clean Boy Mishi. Now Momukana Wajilima, Kachuka Myon, Bankoroga, Bankoka Hugh.
You could not down Ami we wangwa mu vesin sero so nana okwa zayu momo lo sehire toga mvihimga na ha makwa ngirino wangwa mu don npa ire mo bado wangwa mi yoga yamyochi mbane hiji raga yamu nza pepe nza ikie ga muzana tita suru kudo shimaza yomuga ya chanana amma gbendo vaya kamza sembo wa nuwe hungwa gambi achine yide shin yana ma kwa yo zamo yo zayo nyoru mire to monze na nyechin yaya to zayo ne chi moru ma kamu ye mo mvele chi so fiafia o vese me chi o we shego shima vi mi won gbo mo vese popo o ntuni mo ere mo adon ga akwa shun we have with two memo tell you kwashami can you jiri ilove dog tune we and kaga e yange tune mwa ide ayo chiwa nyo hiya nje nyama hi uchiem nyam chien me nyam okpo ma chien nyam chi ni na sito manongo mama kwasi kwa chagbaga zaga vungu kapa yaro yin dijene ba tuma ba mpo ba mo nga den ga benga kwasi wam gwadzwa ne ba yo na me hey kwala ka ditsa tuma nyongo ya wanyono ba ire injira baka nyoki yo tu shakita ko wan si yama iyova ya se hile toto mama kwa suwan yo yelu ni yo baka ya hile toto moke kwa siken kwa sine waka mhuresha na tita gengregene moshine kwango kele wa hun waso ma won kan ne tinda amasha ni mi yayo ma gba yira mo ami o ya wamba amiro ma ka usa ya ma yin va jene ba nye ya won ke yesi menji hana tesemi mbuasha nanga yesi gam ke yesi mzuwa miga ma gba chianu wan kan me ya aka amza nda wangu Washington asim ko na si pesha gumangu wa kun Washington asi me wu asem kan be wan kan ya ze why o ya me chi awe shiga kape ya yesi varu indi jino kwa ya huru soho hideve na ha mo yem so mgundu kwazine ba kwaro mo me passenger se de temga kakaren yam memu hule kwane kwasine ruda orun banu hule ba ya me ashima don gam do to nzamda angwa mo vesin ami de kwa ka nyam chien na ha yo hen ve ongba wo ntone ya no ka anyi nda warun ntone kwa ne ya na ka amuye mo ve shisha imom negu hideje
Wagu gon wa yoga. Hela pa yan obi gan waka. Se chi ka onda agbesega. Bakati choklaga. Wa za o yola kan nyan chin jiri. Wa shitire na yang kwana nina. Ngwa wonika. Ham kwa ye wa Jesse when Tony Valu is a yo young. Ye can call ya hide yemj. The yards are so good. To the yone, the beko call Baka. Agambe. Yungu. Peyesi. Akan nyan chin jiri. Hi. Nere yang te whenever kwe Chitile ve ye meve ni kama mutena wangu hu. Yangu ne ba hake ya mongwaka. Kwalu jana yu ka mutena kwalu jamu yu. Na ngin kimu wa hoga. But I have one gba wo tuani na no. Ale kuma mga me yilecho situma. Ngin kisi ya wa me hinyaga. Kulo ba du. O ka mutena ngujiu. Nga have ni ja. Nyongwaga. Na hoda. Nan kana mahirina. No. Ko gangu yo we shina yange wangba wo do ga. Jai mo potang wa hega. Yamzo, yambananga. Kuku emi. Demi nyo kitsu. Ayo amba hanya ya. Mama basobe makamba ayiko. Batuma ya moro yo sibi ya wanjye. Kide kuchumba ya batuma ho chakwa shoya. Tu mgadi domba mama onye yami. Kwala de vinye wotuma toga waka. Mungwa. Motse yangu za yowewe. Iyo da ile yosu kwa shuda kabyo yo hido wala mamo yaga. Kwa be mungu za yowewe. Bahamini nini ya mgatuma. Alwo eno mo egbanu no hido kan gwena ha. Kwala dowe o yata ya kele moga. Ufa molu hana na yamno van no myaga. Ngomu wa mala la ya kamwe. Alumumva inyo hiyane ya. Kango no. Mawa igbane ba no ba vese. Ko wega. Uvosu no mi. Kakwana ko yata yaga. Alun kikumi. Ungwe ko gane humbana hala. Muwe o yata yaga. Mata yangi yao yata ya toko da kende hiya hirala. Kanyi kwa yoro da lamu vena, yanu lamu waru yenyi. Yao yatia ya toko. Baba nogu nemi ukade hikungu. Nanda wasun kola kade kola ya nyaya. Hide kamwe. Kailunjai. Maunguma. Mama hingi kwasna. Maungumo. Mama hingi kwaswa ngbano chikuna ha. Bayalwe sengi yalu wele. Uwe kogene bakwalaga. Chate re to dem no sheya. Ashami. Shimakwe ulu shimakwe kando. Shimakwe ulu shimakwe kando. Baka wo shi yongo re ni. Me yilo me ba she ba zo zo ha no baka ka. Ba je ko la me re na. Kam so mo ma yin pe kwa wa mo zo ala. Baka Oje yo wele ga kwa yanga. Wi yo mu ya kiroke. Na ba ya kwa yanga daga, o ya kiroke je kwa wo ba. Yu anye shishin yo poto dana. Ngbatuma. Na ha munye ya yam go kere moga ya. Ito ishiram da nango. Ka be ko we je ne. Me mo aro na mo kwa yamba ya yo. Wa ko mo kere na. Wo kwa yin ogo. Ola mo wu ye mo sham gbatuma no da yalo afanya me nyono la. Baka. Ako. O ya wo ja ya yin hana. No mu ye kyon we hidega. Aye kyoga. No no so ya saki kyo pe yin bla. Mo ba hina. Ba lu ga ga ku kwasina. Kene tu ti to ngwa kwom no no ngwe ga. Nga so pe ne nya mi ja ya. E ya wa ga. Adina
kwaswa nya akosu kwaswa hanya kuma jangi mon kwa so benigine nya na hiya wamga ungwaga yamu bonu kwanega yamru kwasu salin ya kwasu vana zayo hiya odu wasi kishia wopo vanengivega kan wopo vajene abegelu mo yamonda hiya ga meluvo jemu da nyoro salin we yana ha wopo nenge nanga agwa mon kono hega mabulu mamte ben ko agba mo vesenga jangi no atika na kwaswa nyaga shi alu tegaya mi jino hinya ikashoni kana mbato me tani to ungwaga olum mje mfatia chicha amba mfatia tanongu mayozu amana yina oga ukwasira shimanyana wana ukwasira shimanyana ya moga ya kame holo huma hammo kana ungwa hima zahana kaniva duwa hike jenega not so gwa yana ali molu ya fae momo fako molu shamunga kasipa biyanya ba nanga kwaga shimakwe ulu shimakwe tekandu shimakwe ulu shimakwe nzanyi ya mam nanga wo ngwe de kyoga ami kan yo se ya wa ma nzanyi ya mam mo nem pa mam da sota shanye binana ami nege moro he nya ye mo de ka ve ya wa nga ngo nja toga de ka ve ko mo bango lumu nja to ngo utambo laga ami shima al ko gba wo ba go ya je sha tino mfako di ko e u fuki vanga wona ka mo kan fuki vanga wandera jana wu sonu kana mowe itio chicha fai ulu na wangwa we ya don gazi ami ko ti oyo o vanga lu lo ni tameka tamengu kuru tugo tamengu kuru tuga kumaba keke tem tamekira keke kwa jese ta nege ta aruka o chicha lumolu mu kirega ya na nege moka o chicha mo mu kirega ya o na halo je maremga Akwa galo. Akwa. Ungwana. Bakle. ani kanye mi sha do tv Akwa. ani Jaro Musa kwasiwe ngwa vesi. Go amo mi gaiga. tomo san kwati wa do awon nina Musa kwasiwe ngwa vesi ti ayaga. Mbako ba bi nwe yaga mu orongere kega. hana ulu na shimakwe meme shisaze ze tsene mama Yo dido. Mira un peu ka kwa. Wo lokule to sima shima wan. So mo lo nya. Ofa tumu yanzu tumu to uru ya chana muzende ja otungu yen otungu yen hiduji ufia ri ya banga na ya hige ka yang yu kuna namsu wa no koranya ha mazayu wa nyu bantawe mam gbejuma over mochi wa ko so si ye chanchi o fa lu ganu pusuga ilwango mo kiriki amize ya Amize. kwa wono ne kazuga ta mo jira papi mun kamun won kwa o kle to o sima shima yam won kwa kle to o sima shima wan Amize. ka won won wo ige ufa
Yang sul kula shira luhan ya. Nikane lukasi. Na kagin kai do na vini ga. Otura ya chiminyo shimya. Na kamu wana. Ngwa mu kiriki. Shimanya na mo. Chachiwe maga. Amo mamba ye. Na hadia ko te wasizire undula. Alu kala mo shaga gbana ngunu ala wekega. Na gudaya ni kala mo sha na na shi ngwe wote ya. Ni humba ne Kenya. Na hono ngo dia kula nko ni ya. Tsona ma pin undu na mi pa. Ni pe undu na mi. Kachi ko no mo du shi no wange. Ni ko sa wa kan ya. Amize. Naga, Olu, uni hidone vai ya naga. Olu, afayega. We bofa iluwe. Ayene hama kwa china ha. Kanyi kwala? Ka tivo. Uni giluwe na anga. Pesa la shi. Kasho fia na. Sachulu ka wenga yaga. Amize. Bayan fa wuna kwa be. Ba kishi bi fayega kwa shumbe. Ba via fa na ya. Sidi. Siwatuma. Na nji ukwane wa nji na jimichi. Ni dem chiyo yo. Ni dem chiyo yo kama tumaya. Wangoma mize yo na nginyi shimaku. Ufa. Moyaga olu nefa. Olu wiga we yo bofa. Kai. Olu no. Moyaga mnego waje olu. Ba kwa mfe yaga. Shiko wodumya. Ufia na yawanga mwigbane ngomo temo ai no yi shembe yawanga to kanyi kwa yangi zaban kwishuma umotuma ene memedai wangom mtone kwa Kanyi Bagba Jim nda wongu wa shimene ya nengesi wa pa maga ya mumo awon gom toni me nami kolu na pa ma ne message aye dairin kishumane na jin wemdan India kwane une fato kaye un hidene ne de kwane ga mponu kire gbende ma unfe olu na nu munye kinde wangene ya maruwe da fayo arune na ondo ige ya mere ne na ve wangon ba une fa kwane ba zayoro luga Hana ululu na shima kwe mmen Ushishati ezi mtwene wama Hana ululu na shima kwe mmen Ushishati ezi mtwene wama Kami rashide shima kwe Ako panve. David. So Mudere na. O se yin vese. Ya ti aya mo wa kwaso ya zan mo. Da yin. Orun kwa ni. Na da o ti abi abuga. Mom ka mi kwaso won ni zaga. Zan mo. Mo ru mi da o ti abi abu kwaso ma zama pega. Zan mo. Duwe hiya na sha TV. Zan mo. Tebe me duwe hiya na sha. Zan mo. Papa wa cho me duwe hiya na sha. Ka wene ka na ru zana. Ngwa ya tia ya tine mo mzaga. Na mo zama pega. Ugu duwe hiya ni ga. Ta ya ngwe kwasi. Wasa na kamba ka. Bogu wa. Akọ za yo wo jim kanyi. U fa za yo wa mgaze. Za yo wa mo duwe hiya ni ga. Mo mzabo ya tia ya mo mzaga laga yaga. Mungu za. Ure se mo duwe hiya ni ga. Mti su kwa. Mo mzaga je pakaga. Mungu za. David. Sada o ya tia ya mo. Mzaga. Za
yang go kwasina ta yang go kwasina kwa bon ya ile go kwasina buku kwaswa kutanga mapemo o ya ta ya mo guvan mapemo mutaka mo mega mapemo mutaka mapemo ngutu hijana ga ngutu hijana nyaga ko so la wi rubu ya ngutu ma pega ka wo fa sunti ka mo fa fu ya ta ya hijana ga bu mutaka je pakaka bu mutaka je pakaka ko antuma ko antuma ina go bruna na send bo hijana ya ma kula ka bo hijana na sana o ya ta ya mo guvan sana o le mo guvan o fa antuma ya ngutu hijana ga me tesi jaja kwa nya aso fa fa mo so ba daya unya mbali ba buma ha taga ko dzaho yola ya taya ga ko dzaho ra dzwa michiga akwa wo kwa wangu shamiga dimo rudan ana ululuna shima kwe memen shishati ezi mtwene wa man ana ululuna shima kwe memen muzai kwa mama hide bo duwa wo yemu ne ka wo yemu wada nagan batuma ga yemu ko ba ni yemu tona ba ni lo homo kan gba ti magara wo ma no hono gba uya ya ka kwaga unna nyago hite kwa kanu tsagule shona mye nyaga nenge ichoba mega mo gbo mega tingema ya kan yidi ne sai so de mo mega kan yi ko tini tutu ko so ma ba kan na hago wa kan ko tini ko so ma ba pepe ya ko ina mo pa fa gese ko ina nya ne mo so la mo pa so ko so la mo pa so ko so la mo pa so o de mo mega kan yi kwa o de mo mega kan yi o de mo mega kan Alamadu ta wu so agbe abanga so du ta agbe won gbe podu akun wo bo ta ne kai ta wo ju samu ta bagan kana Alamadu Jaya ati ko pangi ko ya ngwaja bo to mi henga hai senongo Jaya oya wosin oya wanpa bu mama na ma wanga wa ma dia kuno biega nenge angwa mo chukwe ko guvi moti e mo ngukere won kwase ewu kere won kwasa ma ye mo kere kwase nega shi alwe yanga kwa za kwase na tun ye me na anga gina mfa akwa zan nye akwa ki mo yiwa shon vegbere kuku alwe we femeru no so ga akwa yin ma wo akwa gbelu shomo nye gbe chiaga na jijiga Jaya na jijiga kwa ro ya walu kichoke montine kwa sene me vaya si kwa mwamba kwa naga Jaya kumanga walu chokala mujande wona ha mena ke won chuko kwa sa tena galo wemda kamo ukere mo kwa se ado akwa pollution chimoya no wala wona ha yimi mom kwa kra nzo amo akwa ka wa zinguze ile to so kunwa imuraga nego motenango ngro be se hitumbu ne ya mulumume we wa gba wo una ta yoga agwa be tie hu bangere wa ne ta ne yo na ha wa rumpa wa ru motenango pa ru ga pa nwa gwa jire bi ye mada la wa gba wo bi yi lo na ba lama mo awolu mu hi u kishima be du shop sha wola chimakwe ulu chimakwe te gando chimakwe chipe bolo yo na ngwa awole wasita ha tu la mose wawa abado wa abese pampa ai musu wa ko so baba ai pe mi hi din pa mfaga
Agba wo tiavia on kwa tabu moju pa me de me to ashi wo mo wa zo. Duwe hendo za shin komada ke kuma wachi am tala wan ba wo kudo. Ti tsuku na. Na ba ti ke to na. One we wo burun shon. Burun shamo agmaru tisin jili burun shamo tawo mo wan bishi ampino me choka jimi akanyi nebe ida hingi ko gbe o shamo ko lolon ti ma pe wo ka on clean wo kwase ora kala nzunzu mo ya kama de ma ba zwa shive wo na mungu hadzwa choka mira mo gbe ba hin Ashama Baba mtoma hene mgo wayiga. Mtoma hene mgo nyo kudu gbe ka hinge. Alum nege kwa ha shikba mfa. Ihive mfa me wagba o mo vusen ukere mo kwase ya. Ngo tato. Mo pa ngo tato. Mo wagba wa ko ni duwe tato ya. Kanya me vusen ida wo ka tato la. Kai je ka va na kwase wa me. Ai ko ni ko ma chi. Yongo. Shela kikyo bagwange muga akọ nege ngwaye ngweka kwa wanga ngwaka mote no go mo facha wa obi me kwaga debi mo ngwaka debi me kila kwasi wo ka kwaso wan gbawo chuno fa na hanga mfa na choki akanyi alu ma gbawo ngo tesin do shi ma kwaso we kwa debi hu anyi Umuga yoza surely kwasine yuna kai beno kwasine ga yelu tiabi atire don beba kai chukuna ya beno wamba chawo ru foso we mikiyo ngeno wakana mo we chaya musun wala na mana ni na no huwa nyamara nana ngi debimo Debi mo kao kwam no olun we ne mfon tito no olun we ngo wa yiga baba ngo wa yiga mfa kwam no olun we o yo nwa baba ngwa chege ko ne ga hu hu ka hu wole go ke wo kwase po faga Chimakwe ulu chimakwe te gandu galopa ya so telin kenga yang sa ko he chowa tuma ba ye noin bu bi henya an yo ba du te gandu aiwa hu angeli yo ya navu ani shimalu kwebe yang jene pa machi we memga ya go ya ku Tuma. Come ya hache jene. Wo se amon du ya wo ka du. Come do. Achi wo ko hingi wo ya. Come do. Wo se du si ya cha ya. Hinde nege wo hanga. Hai. Aku hengkar arah tibu. Amizo. Chidi kuma chini ha muba. Makanyi ewo. Mfatu tunanga. Shachuku mbaye yale mtoka shati. Nambia mshama na urutindila na navajekwa. Nashama. Uwe do. So. Mwevya. Mtini mwa ya. So masilam liya me. Wangba. Iwe tuku. Inyona haya.
Amize unagana ha. Awambe kwaro. Mbahama zakwa chintao sulushimini. Pelu. Sachu na haya. Bape mo ntwana wano dze we uwe mi dze ne se o ngane babuga kwase mo mda e wan ba yorugu an shi na lu kwase amakra fa jo ri ngba ayira hun ye amize ga sha chokyale ya bape sulu shamlu shamini ahumbadon na amso walon wajili me din ne kwayawe anyo hele to wasiga sachu ne wese kandisha na one kandisha ya mumun ne ge yandalaga wopo ne ge yalaga kwa gumalo sanse Aperu jiri jira. showa ya mso ona wajili me fajilo tem fajilo yekwa fale amulama fayo mbolu mwewe mambolu weren kwa rupa Banchi Jaya. Mama Chonko weave na. Mama Chonko. Uwe kwawe Mama Chonko ni wanduko. Unenge mwalo kwa mimi jebele wala rohana. Uwe kwawe kwasla. Liyem sende manaluwe wedzuwe chiaya. Naikule yauso chia yi ofai mujana ko ko ngam makopa meme bata mi remije maza me ka lo ni taya wata da ya ndo ya wata ni mo waye na papun da ita ne dan bana kwana vini mahina ndango kaba du kubuna kutaya peren kwara nege tena wangu ya mpino pinemla utero wo takra aire bao shavanga akwaga ayi kuka ayi kuchotu make wo yoga kama mdu vesinye